Sapaatip akunnerani uani illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutsilerpagut, isiginnaarluarisi. Ulluinnarni annerusumik oqaluuserineqarneq ajorpoq imerajuttuni ikiaroorajuttunillu peroriartorneq. Ullutsinnili ima alloriartoqarsinnaasarpoq inuunermi allannguisoqarsinnaalluni. Sammisamut pivallaartinnata isiginnaartartutsinnut oqaatigisinnaavara Tusaannga, tassalu sianerfigineqarsinnaasoq SMS-erfigineqarsinnaasorlu ammammat. Tassa misigisimaguit sammisamut atatillugu oqaloqateqarnissannit pisariaqartitsillutillu tassunga sianersinnaavutit. Maani issiaqatigaakka Charlotte Ludvigsen, Arne Mortensen, tarnippit Susanillu immikkut ilisimasalik Nina Petersen. Siullermik Arne Mortensen tassa. Mortensen. Mortensenimik taaniaannarpakka, Mortensen. Imminut ilisaartissinnaaffik. Ja, Arniormik ateqarpunga. Qaqortumi inunngornikuuvunga 1990-imioqqooqaaq. Ja, tassa aappaqarpunga. Marlunnik meeraqarpugut. Taava imerujuttunik ikiaroorajuttunik peroriartornikuuvunga. Taanna meeraanerit eqqaasakka qanoq eqqaasinnaaffiuk? Asumat, taamani soorunami nalugakku imerujuttuuneq taamani. Meeraanerput nuannersarpassuarnik eqqaamasaqarfigivara. Aamma nuannisartarnikooqaagut. Meeraanitsinni, inuusuttuaraanitsinni nuannersarpassuaqarpoq. Aamma imaanngilaq imerujuttooriarmat suna tamaat tujorminartuusoq. Charlotte Ludvigsen, tassa illit ilisimavarsi Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinikuuvutit. Kisianni Charlotte, uummatikkut aperigukku, taannaana kina? Ja. Uanga 87-imi inunngorpunga, imminut ilisariteqqaalaassaguma, taava ukioq manna 35-liinikuuvunga, erneqarpunga, 17-inik ukioqarpoq. 17-inik ukioqarlunga naartulernikuuvunga, taava 18-inik ukioqarlunga ernertaarinikuuara. Aappaqarpunga, aamma, ja, angajoqqaaqarpoq tassami, ataataga suli uumavoq, anaanaga imigassamut annaanikuuara, borgmesterinngoqqammerlunga taamani 19-imi. Imerajuttooqataavunga, imerajuttunik peroriartorpunga. Aamma peroriartornera soorunalimi oqaluttuarissagaangakku suut pissutsinik allannguisuunerlunga soorunami angajoqqaakka asasakka, oqaluttuarisariaqartarpakka sooq taamatut peroriartorsimaninni ullumikkut inissisimanera tunngaviulluarmat. Taamaattumik ilaannikkut pikkunarsinnaasarpoq angajoqqaat asaqqisat soorlu taamatut oqaluttuarisussaallugit. Asanninnermik aamma ulikkaartarmata imerajuttuugaluarlutik. Peroriartornera pikkunarnikooqaaq. Ilaannikkut atuariartortarnikuuvunga soorlu immaqa festerfiusumiissimallunga immaqaluunniit, qingasaartittarnikuuvunga assorujussuaq angajoqqaakka ukuugamik ammasumik imerajuttut ulluinnarni weekendimiinnaanngitsoq kisianni ulluinnarni silami aalakoorlutik nuisasuusut. Taamaattumik, annertuumik aamma peroriartorninni taakku qingasaartittarnerit angajoqqaakka pillugit aamma aqqusaartarnikuuakka. Kisianni, tassa meeraallunga misiginikuusakka artornarsinnaasut ullumikkut taakkuupput uani ilusilersuinikut aammalu piumassuseqartitsisut allannguerusunnermut, inuiaqatigiinni ikiuerusunnermut, sorpassuit kisianni. Tassa imerajuttooqataavunga suli ataataga pissutigalugu, ja. Arne, anngaavutit, ilisarisaqarpasipputit? Ja, ilisarnartorujussuupput taakku. Soorlu tamarmik. Ilisarnanngitsuunngillat. Aap. Nina Petersen, tarnippit Susannemik ilisimasaqarputit, ilinniagaqarputit. Taamatut imerajuttut, ikiaroorajuttut akornanni meeraanikut qanoq takussaatigippat? Massakkut tassami ajoraluartumik suli takussaasorujussuupput. Taava nalinginnaasorujussuuvoq suli. Taama oqaatigerusuppara taamanikkut ila imigassat ammarmat taavalu ikiaroornartut nunatsinni isermata suli nutaajuvoq. Taavalu system aamma nunatsinni isertinneqartoq, periorsarsimasassat aamma nutaajuvoq. Taavalu angajoqqaagut, taavalu angajoqqaat angajoqqaavi, ila inuunikuupput inuuneriaatsiminngaanniit allamerujussuarmik periataarnikuullutik, taava ilaannikkut kattataallutik, taavalu immaqa systemi inooriaaseq imaat nunatsinnut tulluarpallaanngikkallarmat, aporaanut peqqutaalluni misigissutsit sumiiffiginersunut kinaassuseq nalornissutigalugu ilaannikkut taanna imigassamik qimaaneq annertoorujussuunikuuvoq. Taava qujanartumik annikilliartoraluarluni. Ima annikilliartorpallaarani kisianni atoriaasia sakkortussusaa annikilliartorpoq. Kisianni suli sunniutai amerlasoorujussuupput. Immaqa ilikkariartorparput. Ilikkariartorparput kisianni aamma piorsarsimassuserput, kalaaliussuserput taanna uterfigiartuaarnerani qamanit misigissutsit inissikkiartuaarnerani aamma taanna oqimaaqatigiinnera inissikkiartuaarpoq aamma tassuunartaatigut. Aap. Atuakkiaq taaguuteqartoq imminut investeriiffigineq investeriinermi tamani pitsaanerpaaq. Suli saqqumminngikkaluartoq Facebookikkut kapitali ataaseq saqqummiunneqarmat inunnik tuusintit sinneqartunit atuarneqarpoq, 700-llu sinnilaarlugit siammarterneqarluni. Atuakkiami Arne Mogensen tassa pulaartorput allaaserineqarpoq. Atuakkamiillu kapitali ataaseq saqqummiunneqartoq tassa oqaatigissavara atuakkiortuullunilu taanna kammassuit Taati. Qanormaanna? Højgaard. Højgaard, aap. Saqqummerneqartoq atagu paasisaqarfigilaariartigu. Arne Jørgen Qaqortumi 1990-imi inunngorpoq. Qatanngutigiinni pingasuusuni nukarlersaalluni. Arnep meeraanera tamaat angajoqqaavi imerajuttuupput ikiaroortarlutillu. Meeraatigaluni immini angajulliit akuuffigisarsimavai. Qulinillu ukioqarluni silaarulluni aalakoqqaarpoq politiinillu aatissimalluni. Arnep 11-inik ukioqarluni ikiarooqqaarpoq. Qatanngutaami ikiaroorniakujuttalereersimapput. 18-nillu ukioqarluni Ilulissanut nuupput arnaa ilinniariarmat. Tamannalu inuuneranut allannguingaatsiarpoq, allaat ullumi inuuneranut sunniuteqarluni. Taamanikkummi Arne innaleraangami ikiaroornartumik millusseqqaartarsimavoq. Siullermik angajumi kammai kammagisarpai. Ilulissanulli nuukkamik angajuni aqqutiginagit nammineq peqatipajaaminik kammaqartalersimavoq. Peqatai hashimik, cashimik imigassanik tupanillu atuisuunngillat. Paasilersimavaalu nammineq siusippallaartumik misileraasimallutik. Piffissap ingerlanerani takulersimavaa qatanngutini maliinnaraluarunigit assigisussaallugit. Atuarfimmi klassimik ataatsimik marlunnilluunniit kinguartitaasut. 18-nik ukioqarluni Ilulissaniinnermini pisorujoorluni aalajangerpoq qatanngutini malikkunnaartariaqarlugit. Namminerlu aqqutini ujartulersimavaa. Aalajangernerit assigiinngitsut inuusuttuaraanerani pisimapput. Tamakkuuppullu inuuneranut ilusilersueqataasut allannguisullu. Qatanngutai aaviffissernikuunngillat. Taamaattumik nammineq Mexicomut aaviffisseriarpoq. Spanskisut oqalunneq ilinniariaatigalugu. Mexicomiinnermini maluginiarsimavai ilaqutarsiai imerajuttuunngitsut. Tamannalu sungiusimasimanngilaa. Nammineq angajoqqaaminiit allaanerujussuarmik inuunillit inooqatigivai. Anaanaminut allassimavoq ilaqutariinni imerajunngitsuniinneq sungiusimannginnamiuk Kalaallit Nunaannut utertariaqarluni. Angajoqqaavi qariffereernikuugaluarlutik kisianni inooriaaseq taanna inuunerisimavaat Arnillu tamanna maqaasisimallugu. Anaanani taamatut allaffigigamiuk anaanaata akisimavaa inuunermini imerajuttuunngitsuni inuuneq misigisussaasimagamiuk taamaattunik ilaqutarsiaqartoq. Anaanaa taamatut allammat inisseriasaarsimavoq taamaattussaasimasoq. Aalajangerlunilu naammassinissaata tungaanut Mexicomiiginnarniarluni. Aamma tamanna piviusunngortissimavaa. 2012-imi mediegrafikeritut ilinnialerpoq. Atuarnerminilu 2015-imi aappanilu niviarsiaqqamik meerartaarput. 2017-imi ilinniarnini naammassillugu. 2019-imi Arne allakkusunneranut tunngaviuvoq Imarajuttukkormiuninngaanniit aniguilluni nammineq aqqutini nassaarisimammagu. Arne imissaarlunilu piortassaarluni timersortalersimavoq. Kingullermik 2019-imi imigassartorsimavoq 2020-milu aappanilu ernertaarlutik. Erneralu inuunera tamaat imernikuunngisaannarluni. Imissaarneranummi tunngaviuvoq 30-liilerluni ukiut 20 imersimagami. Imminut inuunermut ajunnginnerusumut investeriffigingaatsiarpoq. Maannalu ilaqutariiullutik toqqissisimasumik angerlarsimaffeqarput. Arne, tassa takeqqilaarlugu immaqa assitalerlugu takillugu qanoq ippa, ilinnut tunngasorujussuaq? Soorunami atuarlunga aamma eqqumiitilaarami. Taava imatut aamma takillugu tusaallugu aamma allarujussuuvoq. Soorluluunniit alla oqaluttuarigaa. Tassa Taati Højgaardip una allatarivaa atuakkiaaninngaanniit Kapital ataatsiminngaanniit tigusivugut, atuakkiaq suli taanna saqqumminngilaq. Kisianni taamatut illit inuttut saqqummiippaatit. Taamatut saqqummiineqarluni qanoq ippa? Apereqqaaraminga atuakkiamik ilanngussinnaanerannga siullermik tupaqqaarpunga ulluinnarsiutigakkumi ila taanna inuunerigakku. Imatut arlaannik atuakkami tulluarsinnaanissaa takorloorsinnaanagu. Taava allareeraa nassikkamik aatsaat tassani takusinnaagullu allap isaaninngaanniit uanga inuuneq taamatut oqaluttuarineqartoq. Siullermik sakkortulaarpoq kisianni tassami piviusoq. Inuit qanoq qisuariarpat? Ilaasa naapitakka soorlu torrageqqaarpaat taamatut saqqummersimanera. Soorlu. Ja, torranneqartarpaat. Sooruna ammassatigiigit taamatut atugaqarsimanerit? Meeraaninni taamatut atugaqarsimanerit? Taamatut takorluugakkaluarpara imatut saqqummiutissallugu. Kisianni Taati apereriarmat eqqarsarlunga toqqorsimatiinnarusunnagit aamma. Taamatut matuinnarnagit, arlaannik iluaqutaasinnaaniassammata. Charlotte, Arnelu ilissi aamma tassa assigiiqquteqarpusi taanna. Atuarakkit taanna takullugulu. Eqqarsaatit suut pilerpat? Tassami ilisarisaqarpunga soorunami atorsimasaanik. Kisianni aamma eqqarsaannarpunga aamma assigiinngitsuusugut, soorlu imerajuttunik peroriartornermi aamma assigiinngitsunik atugaqartuusugut, aamma taanna eqqarsaatigisorujussuuara soorlu Arnip nammineq aalajangerpaa angajoqqaami ila aqqutigisai qulinik ukioqarluni assinganik immaqaluunniit qatanngutinik malillugu imaattussalluni. Kisianni taava imigassaq akerarisorujussuuara inuusuttuararlunga angajoqqaak assigerusunnginnermik. Kisianni inuusuttuaraqatikka assigalugit ila motiivut taamani pujortarniakkujunneq, imigassartarniakkujunneq, festerniakkujunneri, 13-inik ukioqarluta misiliiniartarpugut kisianni aamma timimma uanga akuerisinnaavunga. Tassami silaga aallalaalersorlu ingerlaannaq merianngorujussuarnerit soorlu. Taakkortaatigut aamma eqqarsaatigisorujussuuara, atukkat eqqarsaatigalugu immaqa inummut taanna qanoq alloriaqqissanerluni aamma assigiinngitsuusoq. Taanna eqqarsaatigivara. Tassa imerajuttunik peroriartornermi taanna aamma imminut uanga ilisimasaqarfigilluarpara. Taanna qanoq qimaasinnaasarpit illit akornanniikkusunnat? Tassami uanga ilisaritikkama oqanngitsoorama aneqarlunga. Silaqanngitsunga, eqqaamasaqanngitsunga soorlu animma aanaakkunnukaattarnikuuaanga nammineq ukiuni arfinilinni angajulliup. Taamatut imerfistertuniinnginniassagama. Kisianni uanga qimaaffigisarpara annilaanganeq, ersineq, taakku pigisarakkit angajoqqaakka imeriuttuunerani, festernerani suneranni eqqissiveqannginneq. Taava arpattarnikuuvunga, qitikkiartornikuuvunga klubbimut, tassuuna ila nukiusarami aamma taanna ersineq nukinngortarami. Imaluunniit angajoqqaanik kamassaqarneq arlaatigut. Taamaattumik pisariaqartittarnikuuara taanna timinni eqqissiviilliorneq pigisara arpannikkut imaluunniit qitinnikkut aniatissallugu. Arne pillugu ilanngutassiamik takusaqareeratta Charlotte pillugu maanna takusaqalaassaagut. Dorthea, Charlotte kammattut qanoq ilisaritissinnaavigit? Lorti imeriuttuuneq peroriartoraluarluni, aporfiginagu nukittulluni, angusani ulikkaarpoq. Ernini isumagilluartarpaa perorsarluarlugu oqaaqqissaarilluni. Ataatanilu isumagiuaannarlugu ulapikkaluarluni. Illarnartuulluni, asannittuulluni. Imaat oqqarlulaartaraluarluni. Kisianni nuannequtigalugu. Misigisarsimasani ammassutigai? Ja, tassa oqaluttuarisarpai, ammassutigisarpai, aporfiginagit, ittoorinagu ammalluni. Dorthea, Charlotte kammagilluarpat tulluusimaarutigisarpit? Ilaana. Tulluusimaarnaqaaq. Soorlu illoqarfimmi pisoqatigissagaanni kisianni tassa uneqattaarluni nalunngisaqangaarami. Qanoq oqaasissaqarpit Charlottemut? Lorti, qujanarujussuaq illiugavit, illimminillu naapilaarnikuuvugut kammagullu. Tulluusimaarluta, qujangaarluta, asavatsigit. Yes. Ilisimanngilat. Ja. Immiinnikuugipput. Kisianni uani kammalaatippit aamma eqqaavaa imeriuttukkormiunut peroriartornerit aamma eqqaallugu. Kammalaatinnut qanoq ammassutigigakkit? Immaqa kammalaatinnut, inoqatinnut ammaffigisorujussuusarpara. Aamma pingaartittorujussuusarpara, inuit aamma uannut tarrarsorfeqarnissaat, tassami misigisimasarpunga inuit paasineqartutut misigigaangamik aamma maligassiorniarsarisarlugit aamma, soorlu imaanngitsoq taamatut peroriartornikuugatta taava uagut aamma taamaattariaqartugut soorlu. Soorlu inuunerinnerusinnaavugut, uagut nammineq ilusilersukkatsinnik. Taanna. Taamaattumik ammasumik eqqartorusuttarpara, sumiluunniit. Kisianni taamaakkaluartoq annernarisarpara immaqaluunniit tunuarsimaarfigilaartarpara angajoqqaakka ajortumik saqqummersitsinnginnissaat. Taanna asasatsinnik illersuerusuttarneq aamma pigisarpara. Taamaattumik soorlu eqqarsaatigisarpara qanoruna taava angunniagara, angunniariga, ukua ajortumik imaattunngikkaluarlugit. Saqqummiutinngikkaluarlugit soorlu. Ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut suleqatitta Sika Frederiksenip Arnep arnaa naapippaa. Una Facebookimi ingerlaartoq Taati Højgaardip ikinngunni Arne pillugu atuakkiaanit tigulaagaq soqutigineqaqisoq inuppassuarnit atuarneqareerpoq. Arnioq aajuna ajanilu. Tassa oqaaseqarpoq. Atuakkiami Arne 10-nik ukioqarluni imigassartoqqaarsimasoq, 11-nillu ukioqarluni ikiarooqqaarsimasoq ilaatigut atuarneqarsinnaavoq. Taamanikkut paasinngilara. Ullumimut tikillugu paasinikuunngilara. Aataat tassani allakkani ersarissaammat paasivarput taamaateqarsimasoq. Nalivipparput aamma ativisuuvugut taamanikkut. Taamanikkut perorsaaniarsuarnik soorunami ingerlapparput sapinngisamik ajinnginnerpaamik. ingerlaqatiginiarsaralugit. Uanittaaq atuarneqarsinnaavoq Arnep angajoqqaavi atuisuullutillu imerajuttuusut. Ukiullu 20-t matuma siorna, tassa 2002-mi, katsorsartinnermikkut aanngaarniutinik imigassamillu atuiunnaarsimallutik. Taava. Helenamut apeqqutigaara atuisuunikuusimanertik ajuusaarutigineraat. Aallaqqaammut qaqiffeqqaarama qaqiffernikuuvunga 2002-mi. Ugguarnikuuvunga, meeqqama mikinerani atuiunnaarsimannginnama. Kisianni taava taamanikkut katsorsaasorisarput eqqaagami ila ugguarnera sumut atissava. Atorfissaqanngitsoq taava massakkuusimasoq. Taanna tiginikuuara massakkuuvoq. Aataga massakkuuvoq. Ugguarneq ajorpunga ullumikkut aamma killitakka atuisuujunnaartariaqarsimanitsinni atuinikuunitsinni qujassutigisarpakka ullumikkut. Arnep inuunermini allannguinera anaanaasumut tanngassimaarnanngitsuunngilaq. Soorunami ullumikkut tanngassimaarnarpoq aamma taamatut angusaqarsinnaagami. Sapinngisamik meeqqagut ajornanngippat allanngorfiginnaveersaartarparput taamaapparput. Tamarmik immikkuullarissuseqarami inuit allarujorujorujussuupput qatanngutigiikkaluarlutik. Aarnioq taamatut allannguerusunnera aamma eqqortinnarpoq inuttut. Uanga nammineq aamma allannguisuunitsinni taamaasilluni aamma uagut nukissatsinnut tuninikuuaatigut ingerlassasugut imernata. Aamma Aarnioq taamaalinera eqqortinnarpoq aamma tassinaatigut taamaakkusussusia nuanneq. Attortinnarlugu qamuunaatigut inuttut. Arne, tulluusimaarutigineqarluni qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq. Allanut qanoq oqarsinnaavit soorlu arlaatigut innersuutissaqarpit, siunnersuutissaqarsinnaavit? Aas, weekend iluaniikunnaarluni nammineq isuma atorlugu. Ingerlagaanni taanna paasinikuuara taanna iluaqutigillugu. Allaninngaanniit akuerineqarnissat utaqqiinnarnagu. Nammineq akuerigaanni naammaqaaq. Charlotte, illimmi allanut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Immaqa taamatut inissisimapput, inuusuttuaraapput, imerajuttunik, ikiaroorajuttunik angajoqqaaqarlutik. Qanoq taakku inuusuttuaqqat meeqqallu siunnersorsinnaavigit? Tassami soorlu oqaatigisara una ernumaneq annilaanganeq, taakku nukiupput, taava soorunami arlaannik aniatitsiffeqartarnissaa taanna ujartuiffigisarnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma oqaatigerusukkigaanni uanga ullut tassa taamatut inissisimaninnut aamma peqqutaavoq ilinniartitsisoqarnikuugama tapersersuisoq. Suliffeqarfimmi tassa arbejdsmarkedimut sulisaleqqaarama inuusuttuaraallunga, 13-14 ukioqarlunga cafémi asaasutut ittoqarnikuuvunga upperinnittoq. Naveersinngitsoq soraarsitsiinnanngitsoq ila imerajuttuulluni ulloqartaratta nakkarluta. Taava ilaannikkut soraartarnikuuvunga immaqa ippassaq aamma festerfiusumiissimaguma soorlu sinikkusuunnarlunga, qasullunga, sinikkusullunga. Taava suliartornissaa kanngugalugu nalunaarsimanngikkumma suliartorsinnaananga. Taava taassuma ittuma akueralunga, naveernanga paasillunga. Taamaattumik taanna netværkeqarnissaq soorlu atuarfimmiikkaanni suliffimmi upperineqarnissaq. Soorlu taakkuupput aamma pilersitseqataasut tunngavissatsinnik patajaatsumik ingerlaqqinnissatsinnut. Aamma taanna imminut tusarnaarnissaq, akuerinissaq, qimarratiginagu, ajunngilaq uanga taama peroriartorpunga. Kisianni taakku taamaappata imaanngilaq taamaattunga uanga allannguisinnaavunga. Nina, taamatut kingunerlutsitsisarneq takornartaava? Takornartaanngilaq. Ila meeraalluni eqqarsartariaaseq qamani eqqumaffiginngisatsinniit ila aamma pilersinneqarsinnaasarami. Taava ima inersimasunngorluni immaqa qamaneerujoortut soorlu immaqa naleqanngilanga, angajoqqaat immaqa ingammik imigassamik ikiaroornartumillu pinngitsuuissinnaajunnaarnikut ilaanni aamma pinianngikkaluarlutik meeqqatik aamma ammut tassami naqittarsinnaavaat akerartuissinnaapput, imaluunniit timikkut tarnikkulluunniit killissanik qaangiisarsinnaapput. Taava qamuuna inunngortarpugut peqqissooreerluta kisianni eqqarsartaatsikkut upperinnilersinnaasarpugut uatsinnut iluaqutaanngitsut immaqa angajoqqaat imaluunniit peroriartorfitta uatsinnut oqaatigisarnikuusai. Taava piffissaq ingerlasinnaavoq sivisuumik soorlu ajunngerujoorluni peqqissuseq qamaniit atugarerujoorlugu. Kisianni inuunermut allannguisoqartillugu immaqa, qanoruna kalaallisut belastning, assigiinngitsunik inuunermi imaat nammataqaleraanni taava tamakkua ikiteriataarsinnaasarput eqqarsaatit piulluanngitsut. Taava immaqa aamma immaqa naleqanngitsut misigileqqittoorneq. Taava inersimasunngereeraluarluniluunniit tamakkua ikitertuuleraangamik, imminullu immaqa killissamik qaangiiffiginngitsittareernerup timikkut tarnikkulluunniit kinguneranik taava imminut immaqa killissaq qaangerlugu tunniusimavallaarneq, killissaq qaangerlugu imaat sulivallaarneq imaluunniit arlaatigut imminut maluginianngitsoorneq taamaasilluni immaqa stressinik qaninnerusinnaalluni taavalu immaqa depressioninnguussinnaallutik imannak qasutigaluni, angstinnguussinnaalluni. Tassa taamaattumik takornartaanngilaq. Qamani peqqissuugaluarluta kisianni taakku eqqarsaatit peqqutaallutik killinik immitsinnut qaangeqattaaleraangatta, tamakku angsti depression takkussinnaasarput. Qaangerneqarsinnaava? Takkutiinnartarput oqariartorlutik eqqarsartariaaseq taavalu inuunermi massakkut iliortariaaseq tulluukkunnaarsimasoq. Immaqa meeraalluni tamakku iliuuserisartakkat uumaniarluni iluaqutaanikuupput. Kisianni immaqa inersimasunngorluni suli attattoorlugu taakkua periutsit iluaqutaajunnaarnikut taakku depression, angst tassa takussutissaaginnarpoq. Massakkut inuuneq allanngornikuuvoq, inersimasuuvugut, taakku periusiginikuusat pisariaarunnikuupput. Taamaattumik allanngortuaannartoqarsinnaavoq, inuuneq oqitsoq malinneqartuaannarsinnaavoq. Nipilersoqatigiit Olsen Kids ukioq 2001-imi nuuteeqamik saqqummersitseqqaarput. Tassanngaanniillu ukiut arfineq-pingasut iluanni nuuteeqat arfinillit saqqummersisimallugit. Olsen Kids saqqummersitseqqaarnerminiit ukiut 21 qaangiuttullu aasaq manna saqqummersitseqqipput. Atagu alianaalaariarta. Uanga Ivana. Ivana. Illimmi? Ikiuna. Ikiuna. Kuutak. Kuutak. Sooruna. Heya. Aali taqqama seqinnarissuaq. Sialuillu kuserusa. Aappaluttunik sigguulinnguaq, aana. Aappaluttunik sigguulinnguaq, aana. Unnuk manna atuakkiassarput. Unnuk manna allaneqartussaaq. Aallartissaaq New York Citymi. Yes, alianaarlutalu nutaanik tusaalaarpugut. Oqaatigisinnaavara maani studiatsinni immaqa tapangajappugut, qitingajappugut erinarsorlutalu. Ikiuna, tassa ukiut 21 saqqummersitinnissinninngaanniit ukiut 21. Sooruna aalajangersimavisi saqqummersitseqqissallisi? Immaqa imatut, uagutsinni siunertaarujussuanngikkaluarpoq. Kisianni nalunngilara, ataatamami tassa Olsen Kidsikkut sanaarisarpai, taalliorlugillu erinniarisarpai, aamma nipilersorneri, ingerlattarpai suleqateqarluni meeraallutali. Taava tassa aamma massakkut qangalili immaqa inuusuttuaranngorlutali ukiorpalaarusunngorpulli, aamma pilersaarujoorluni aallartinnikuuvoq. Immaqa avaqquppallaalaarluta. Kisianni tassami ataatama pilersaarutigiuaannarnikuuaa immaqa oqaannaraanni. Taava taamaasilluta massakkut. Immaqa oqaatigisinnaavara imatut pisoqarami inuusuttuaranngorluta, soorlu efterskoleriarnikuuvugut, soorlu allamut aallarluta, Aavo allamut aallarpoq. Taava tassuunakkut, immaqa taamanili immaqa sanaareernikuugaluarpai ilai. Taava ataatsimuunnginnerput pissutaalluni saqqumminngitsooqattaartarnikuulluni. Pauseqqanikuuvugut taamaalilluni. Illoqarfeqatigeerranngisaannangajallutalu. Suu. Taava kiisami una ukioq manna, immaqa una ukioq kingulleq. Ukiut 20-nngortorsiornitsinni una pilersaarutigipajaarnikuugaluaramiuk. Taava. Suu. Kisianni kinguaat tassami. Kinguaattooqattaaq imaalisoqaqattaarluni soorlu saqqummissuugut, immaqa saqqummissanngilaagut, taava soorlu, saqqummerniarunnaartarlutalu saqqummernialertarlutalu taamatut pisoqarujoorami. Massakkut tupinnartorujuuvoq saqqummeratta pissutigalugu aqqutaa tusaraluarussiuk tupigusussagaluarputit. Naatsunnguaq qanoq arruteqarassi? Soorlu, immaqa ilami qatanngutigiilluta, ilaqutaareqqissaarluta, qanigisareqqissaarluta suleqatigiikkatta ila. Ataatarput qatanngutigiilluta, qaninnerpaalluta immitsinnut. Taamaammat. Taavalu immaqa eqqaagaanni soorlu uanga allamut perujussuarnikuuvunga erinarsorneq ajorpunga. Soorlu, soqutigisakka allamiipput. Taava soorlu aalajangeqqallunga aamma tassa saqqummeqqinngisaannartussaavunga. Taavalu aappaattullu soorlu Nuuni Ivana nammineq saqqummernikuuvoq. Taamaalilluni nammineq immikkut aamma ingerlalluni. Taava. Unnummut pisinnaanngitsoq. Suu. Taamaammat marluinnaasugut. Ja. Kisianni erinagissuataarput suli. Ila. Qulequtaa oqaluttuaq naavoq. Oqaluttuaq naagami. Tassa taamatut isumalimmi soorlu naggak tassa saqqummerneq kingulleq. Immaqa taamatut naatsumik oqaatigalugu. Una imaakkunarami aamma, ataatatta soorlu meeraanitsinninngaanniit malinnaaffigaluta, taalliortarluni meeraaneq taakkua, malittareqqissaarluta. Taava una naaneqartikkapasikkamiuk tassa, oqaluttuaq naatillugu uagut meeraanerput. Meeraanersi naavoq. Naavoq. Olsen Kidsikkut, ilaa taanna Olsen Kidsi. Naavoq, taamatut. Maaniinnitsinni una aamma Annika Sumiipi Hay, tassa erinarsorsinnaavara tamaat. Oqaluttuassartaa, oqaluttuaripallappat. Annika. Ja. Tassa, Annikalu immaqa marluk pingasunillu ukioqarluta, silaqanngikkallarattali kammagiilersimavugut, tassami. Taava, maani inunngorpunga, inunngorpugut. Taava tassa, taamanili kammagiilerpugut meeqqerivimmiilluta. Taava, Qaanaamut nuuttussanngoratta, kukkunngikkuma kisianni taamaassoraara. Qaanaamut nuuttussanngoratta, Anikalu qimattussanngoratta, sakkortunaarsimagatsigu. Taamaasilluni ataatamami malinnaaffigaluta taamatut, misigisagut immaqa taallanngortillugit. Anikamut maqaasinera, Anikalu maqaasinerput, taamanikkut taalliarinikuuaa. Charlotte, oqaluttuaq paasivat? Kiisami. Kiisami oqaluttuassartaa paasivarput. Olsen Kidsikkut nalunngilluagaat tassaapput Aatsaaqakkui Angaaqakkuilu. Taakkulu Sisimiuniittut naapippagut. Aaku Olsen Kids originaalit. Samuel Jakob tiiminngaanneersut. Ilumut. Tassa. Illuaritsi. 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 Olsen Kidsikkut Aatsaarakkui Angaarakkuilu illuaraasalu ilaat ataaseq saqqummersitamut nutaamut pilluaqqusipput. Oqaluttuaraallu soralussatik erinarsortartut meeraagallarmatali malittarisarsimallugit. Ilaana tusarnaartaqaagut aamma pisiarinikuuakka tamaasa taakkua saqqummersitaat plakatinut allaat taqqama pigaakka. Illoqarfeqatiginnginnatsigit kisianni taamanikkut pisut nalaanni taamaammat aamma killeqarpoq qanoq qanimut malinnaatiginersugut kisianni sapinngisannguatsinni malinnaaffigaagut. Ingammik meeqqagut kusanaraqakkamik. Imaat, aamma taakku peqqutaannguatsiarput, taamaaqatigiaarrakkamik, taamaannerit malinnaaterujoorlugit. Taavalu angalaartarnerit taakkua meerarsuullutik sumi tamaani sineriak tamakkipajaarnikuuqqooqqaat allaat akilinermukarnikuullutik aamma. Taamanikkut inequnaralussuaqaat taamaattuaraallutik erinarsuuertut. Elsip eqqaamalluarnerarpaa Olsen Kidsikkut saqqummersitseqqaaleramik Sisimiuliarsimasut. Taava uagutsinni isersimaarrappugut taamanikkut ataatsimualaaralluta meeqqallu. Misigisaq nuannersorujorujussuuvoq taamanikkut. Saqqummersitsereerlutik tusarnaartitsiartorlutik sineriammi angalallataassalermata meerarpassuarnit malittarineqartarput. Sisimiuniinnerisalu ilaat Taavannguup eqqaamavaa. Uagut taamanikkut blokkini najugaqarpugut. Assut meeqqat malugisimavaat, maaniimmata nuannaartoralugit alakkaqattaarlugit. Uagutsinniippata sumukarpata alakkaqattaaraat. Olsen Kidsikkut erinarsortalernerannut Peter Olsen taaneqanngitsoorsinnaanngilaq, Ikiunamut Ivaanamut Guutammullu ataataasoq. Peter inuusuttuaraallunili nipilersornermik soqutigisaqartuarsimavoq. Aamma isumaqarpunga ilaqutariinninngaanniit immaqa taanna pinngorsimasinnaavoq ilaqutariit katerisimaarnerminni erinarsualaarneq soqutigisuummassuk. Olsen Kidsikkut saqqummersitaanni maanna arfinilinngortuni Peter erinniortuullunilu taalliortuusarpoq. Nukaalu Hans Frederik oqaluttuarpoq inuusuttuaraallutik nipilersorniaqqaartaleramik Peterlu tumerparpaartuusarlutik. Uanga tumerparpaartuullunga nipilersoqatigiinni allani taava Peter allani. Taamatut. Taama aallartippoq taava saniatigut guitari sammereertarparput tamatta. Taavalu maluginiarnikuuara inuusuttuaraallutilli erinniornialunneri misilittarnikuugai. Inuusuttuaraallutilli tassa nipilersornermik soqutigisaqarami naatsorsuutigilluinnarpara, nammineerluni arlaannik pilersitsisimaarsinnaasimasoq. Taamaammat aamma taamaappoq massakkut. Taava kisianni ilinniaraarluni allarami Aasianniinnermini taakkua aallulluarsimarpasippaat aamma qujanartumik ajunngippoq, inerititat ajunngeqaat. Taavannguullu eqqaamalluarpaa Aanamik Peter aqaateqartikkaa. Peter Prebeninnguanga inequgisorujussuuatigit aangerlaramimi, aangerlaramimi, anaanamut ataatamut angerlarami, aangerlaramimi, aangerlaramimi, nuannaarutigitsikiartorluni, ila nuannaartitsiartorlunilu. Olsen Kidsikkut ingerlannerisa saniatigut Peter nipilersornerup tungaatigut suliniartarsimaqaaq soorlu Nipiaa Rock Festivali ingerlatseqataaffigalugu. Tassa aallarnisarnikuuaa aamma taanna ilaatigut nipilersorneq taavani aamma eqeersaaqataaffigalugulu tassami. Aasiammiut nipilersornerup tungaatigut pikkorissorsuupput. Aamma taavaniinni iluaqutigalugu taava aamma saniatigut iluaquseqqillugu taamatut peqataanikuuvoq taavani. Peterlu qitornani nipilersornermut sunnerluarsimavai. Nuannarisorujussuuara aamma tupiusunngilanga kisianni qitornani taamatut sunnersinnaammagit aamma nipilersornerup tungaatigut. Nalunngilara aamma nuannaartorinnittartut taakku meeqqat. Nukappiarartaa soorlu sumi isumaqarpallaarani. Erinarsorioqataassaa soorlu sumi isumaqarpallaarani. Niviarsiarartai taakku pikkorissuarput taakkua erinagissortaagamik. Saqqummersissimasaannilu Elsip nuannarisaasa ilagisimavaat. Tassa taanna Aanika. Nuanneqigami aamma taanna taamanikkut tusaqqaarlugu. Tassa ilisimanngilarsi, ilanngutassiaq imatut suliaqarnikuusoq Sisimiuninngaanniit. Takullugu qanippa? Nuannersuarpoq. Tupannaasup. Oqaluttuaq aamma nuanneq. Imaallaat ilaquttunga takulaarpunga. Nuannersuarpoq. Tassa ilaqutariinniippoq una nipilersortartuunersi. Qanoq initutigiva taanna nipilersortarnersi ilaqutariinni? Initungaatsiarpoq immaqa. Tassami peroriartorpugut tassa nipilersortut akornanniilluta. Immaqa tamaninngaanniit, anaananinngaanniit, ataatanninngaanniillu. Soorlu anaanama qatanngutigivaa Ole Kristiansen. Taava ataatakkukkut aamma nipilersorujuinnaavittut. Tassa illorsi nipaarunneq ajorpoq. Suu. Tassa aamma nalunngilara YouTubeqarpusi. Olsen Kidsi taamani internetsikkut imatut tassami pitsaavallaanngikkaluartut kisianni takunikuuakka. Tassa qiterujoorneq aamma inuunissinni ilaangaatsiarnikuuvoq. Tassa immaqa taamarsuunngikkaluarpoq kisianni Olsen Kidsitut taamani tusarnaariartortitseqattaartarnitsinni aamma periode qanormaa. Piffeqarnikuugatta qitittoqarluta. Taavalu aamma musikvideoliornikuulluta, DVD taamani saqqummertussaq. Taakku ukua sioqqullugit qitinnernik ilinniarnikuusugut, ilinniartitsisoqarluta qitinnermik. Taava soorlu tusarnaartitsisarnitsinni musikvideomilu tassami qititassat. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Olsen Kidsitut. Immaqa tassami nipilersornerup iluani. Kisianni Olsen Kids oqaluttuaannaavoq, ilaa, tassa. Kisianni ilissimi nipilersornerup iluani. Immaqa Olsen Kidsitut pilersaaruteqanngilagut. Immaqa taamatut naatsumik oqaatigalugu pilersaaruteqanngikkallarpugut. Immaqa nukarlersarpummi ingerlarsorpoq. Taanna immikkut taanna aamma ingerlagami, Ivaanatut taanna aamma ataqqisassaavoq, aamma taanna ingerlalluarpoq, nammineq nipilersortalerluni taalliorluni erinniortalernikuuvoq. Massakkullu aamma saqqummernikuulluni immikkut, aamma siunissami taanna, siunissagissaarput aamma taanna immikkoorluni. Immaqa taamaakkallarpoq. Uanga pilersaaruteqanngilanga nipilersornerup tungaatigut. Kisianni allaanerulaamik soorlu immaqa oqarsinnaavunga filmiliornermik assiliinermullu, nipilersornerup tungaatigut soorlu musikvideoliorneq, immaqa coveriliorneq soorlu tamakkua nuannarivakka massakkut. Taava musikvideonik pingasuunngikkuni pingasut saqqummersitsereernikuullunga Olsen Kidsininngaanniinngikkaluartoq allaninngaanneersunik. Tassa attaveqarfigaarput Ilulissarmiu Zulu Geisler Danmarkimi aggustip ulluisa 14-ianni talermilluni unammersuarnermi kuultinnattoq. Taanna unammersuarneq Rage Cup 223-mik taaguuteqarpoq. Taava tassa Zulut, aluu, qanoq ippisi? Aluu, ajunngilagut. Taalerujuuvusi? Taaliavugut. Tassa Danmarkimi talermilluni unammiuarnermi Rage Cup 223-mi nunani tamalaaneersuni peqataaffigineqartumi pissartanngorlutik kuultinnapputit. Taamani ajugallaravit, eqqaamavigit qanoq misiginerlutit? Suu, tassa nuannaallattorujuuvunga, oqiliallattorujuuvunga, anguniagaq angullugu imaattorami iluatsikkakku. Eqqarsaataanikuugami tassa pinngitsoornanga top 3-mi inissisimanissara takorloorlugu. Itsiugama taava tassa nuannertorujussuuvoq. Taamanimi unammisatit tassa pissartanngoravit, qanoq qisuariarpa ajugaanga? Tassa ajorsartarput, ajorsarnerluta, kisianni aamma imaattoq. Tassami ajunngitsumik tiguaat unammigatta unammilluaannarluta. Nuanneq. Tungaanummi tassa unammiarnissannut qanoq sungiusartigisimavit? Sungiusarnera ungasiakka aallartinnikuuara aamma uninnganikuugama ajoquseqqanikuullunga, talinnik suliaritinnikuullunga imaattoq. Talinga saamerleq taava ungasiakka trænerusaarlunga ingerlannikuuara malunnartumillu siuaraluttuinnarlunga taava, qanoq. Turneringernissamut piareersangaatsiarnikuuvunga sungiusarnerni unamminerit psykiskimi aamma unamminerit tassami modstanderilu unammisaratta, taava tamakkua eqqarsaatigalugit takorloortuusillugit ingerlatiinnavinnikuuakka. Immaqa taamatut unammisartuunani takorlooruminaalaarsinnaavoq qanoq sungiusartarpit? Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, tassa nukkassertarfinni ilaanni eqqumiippasittooruni qanoq sungiusariaaseqarsinnaasarpugut. Makkua peqittarneri tamaasa sungiusartaratsigit eqqumiittut kisianni nerriviup qaavani talermikkaangatta taakku amerlanerit immaqa nalunngilaat qanoq isikkulik kisianni tassa sungiusartorujuusarpoq periusi teknikki aamma sukkassuseq. Suu. Tassa massakkut ukioq manna kuultinnapputit. Kuultinnannerit taanna qanoq atorluarsinnaaviuk? Tassa imaattoq angusarissaarnera atorluarsinnaavara tullissaanimut takorluuivunga anginerusumut unammillunga massakkut una angivoq angilaarpoq svenskit ilaapput qallunaat savalimmiormiut ilaatigut Ukrainami aamma ilaasoqarpoq holdeq Danmarkimi soorlu klubbiliorsimasoq. Taava tulliani takorloorpara immaqa Sverigemut unammiassallunga anginerusumut, februarimi imaluunniit Nordic Cupeqarpoq aamma taanna novembarimi taanna eqqarsaatinniilerup taakku arlaannik. Pissanganaq una uterfigilaarutsigu Red Cup 223 ateq. Paasivisiuk sooq taama ateqarnersoq? Naluara, uanga aamma naluara. Imaattoq kisianni tusaamasaq armbrødertartoq, verdensmesteriusartoq, europamesteriusartup taassuma taanna unammineq sanaarivaa. Taamatut atsersimaneranut suna peqqutaanersoq oqaluttuarissaarneranut ilisimanngilara. Aamma peqqarniilaartumik atserusulluni Ukasuki. Illimmi taava siunissami tassa taanna Nordic Cup eqqaallatsiareeraluarpat. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa ungasiartumik VM-imi angorusuppakka EM-ikkut kisianni angukannersinnaareeraluarpoq kisianni unammillerluarsinnaallunga ilaarusukkama qaffakkiartorusuppunga turneringi alliartortillugit naleqqulluinnartutullu misigileruma taakkununnga ilaallugu. Pissanganaq. Taava naggataatigut ila kalaallit uagut nunani allani Danmarkimiluunniit tassa nittarsaanneqarluaraangatta tanngassimaarsuartarpugut. Nunatsinni uteravit taamatut kuultinnannikuullutit inuit qanoq qisuariarpat? Tupaallannartorujuuvoq imatut eqqarsaatigivallaannginnakku tikikkama kisianni amerlasoortorujussuit pilluaqqusisut. Tassa nuannertorujuuvoq piumassusiinnarlunilu sunaaffa malinnaarrassimasut. Ilaqutanni arlaannik quttasertoqalaanngila? Suu, suli quttasequssuakka anillakkuma massakkut qamunga. Nuanneq, Suulut pilluarillu, qujanarlu unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarinalu. Qujanaq ilissilu. Ilulissani aasaq manna juulip ulluisa qulingiluaanni qaannamik unammersuartoqarpoq peqataasut aaqqissuusseqataasullu katillugit 150-it missaanniittut peqataapput. Unamminerit aallartinneranniit tassa suli naammassinngitsut aallartinneraniit suleqaterput Pauli Viili apersuivoq. Qanoq ippa unammilerluni? Joo. Aatsaat misiliilerpit? Qasseriarlutit misiliilereernikuuit? Puigoq. Unammeqataarnikuuit siornatigut? Naluttarfimmi. Qanoq ippa unammilerluni massakkut? Ajo. Ajo. Pissangalaarpit? Unammilluarina. Aatsaat unammeqataalerpit? Ja. Qanoq misigisimavit? Ajunngilaq. Pissangalaarpit? Ja. Suminngaanneerpit? Nuuk. Unammilluarina. Qujan. Miilu, aataava imaattoq. Qajaq aallartinnikuuaa qaanniorluni. Tassani qisuttassartai tamaviisa suliarivai. Taava Naammassisinnaanngimmagu peqquteqarluni. Aataavata inaarnikuuaa. Taamaasilluni qajaa piareerluni. Atorsinnaanngorlugu unammissutigisussanngorlugu. Naluttarfimmi malimmik sungiusartarput. Taavalu silagitsillugu immami sungiusartarput. Taava qajaq peqatigiiffimmi allunaariartarput. Qajartortarpunga, unammiartortarpunga. Amerlasoorujussuit itsuinngornikuuvunga taakkorpassuit. Qanga taava unammisaleqqaarpit? Imaluunniit qanga qajartortaleqqaarpit? 16-imi. Taava qanga unammersuarmik peqataaqqaarpit? Eqqaamorluinngilara pissutigalugu qangaligama. Massakkut unammineq aallartilerpoq, qanoq misigisimavit? Eqqissisinnaanngilanga. Unammilluarina. Aap, bye. Bye. Aa, Ineq qujanaq. Tassa maani suuffami issiaqatigaakka ilaqutariit Olsenikkut. Tassa pulaartuut tulleriillugu atii taajulaassavakka. Angerlaq Andersen Olsen, paniallu Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma uia Hans Christian Olsen tamassa. Qujan. Una ilanngutassiaq kingulleq naasut assut inequnartorujussuupput ilaa. Ja. Aamma ilissi ilaqutariiullusi taamatut timersuuteqarnissinni tulluarmat immaqa aperisuuguma qanga qajartortalerpisi? Uanga qajartortalerpunga 1994-imi. Maniitsumi. 2013-imi unammersuaqaarpunga kisianni naluara qanga qajartortalernerlunga. Hans Christian. Uanga 99-imi misileqqaarpara. Aa. Tassa ilissi ilaqutariit tamassi timersorpusi aamma ernersi ilagalugu. Ja. Tassa imaat qaannamik timersuuteqassagaanni qajaq pigineqartariaqarpoq. Qanoq qaanniorpisi? Tassa allaqqammat uanga 99-imi misileqqaarakku taava 2000-imi 99-illu ingerlalernerani unnguatsiarpoq. Sanillu misileqqaarpara. Tassani. Ikioqatigiilluta qaanniortarpugut. Taamanikkut Ilulissani najugaqaratta. Taava qajaq illuutaani taamanikkut ikioqatigiilluta qaanniortarpugut. Ukua qisuttai annerusumik angutit taava soorlu uagut mersortarluta nylonimik. Taava soorlu aallaqqaammut tingerlaatissiaq. Taava naggataatigut soorlu piumaffiginnittalerpoq soorlu qisunnik pilattuissasunga assigisaalu ajornannginnerit. Taamaalilluta qaanniortarpugut. Assit takusassagut tassa ilaqutariiususi ilissi akunnissinni qitornasi meeraaneraninngaanniit aallartippasi. Imaattoq. Taamatut qaannioreerlusi soorunami aamma sungiusarneq aallartittussaammat. Immaqa meeqqasi qanoq sungiusaleqqaarpisigit? Imaat aperisarpagut soorlu qajartorusunnersugut imaluunniit qajartorialerpugut ilaassaasi. Taava soorlu ernerput inutsiaq marlunnilli ukiulik qaannamut ikitittalerparput. Taava eqqaamasara naapertorlugu taamanikkut Ilulissani Diskobugtimi unammisarput. Diskobugti taava pokaleeraqarpoq mikisuaraarsuaq inuttaanut tulluuttorujorujussuaq. Marlunnik ukioqarluni. Aa. Taava panipput aamma tassa tallimanik ukiulik imaat. Oqaatsinik najugaqarnikuulluta Ilulissani uteratta tassani animi qajaaraa atorlugu qajartortalerpoq. Taamatut angajoqqaajulluni qitornat sungiusarnerannut aamma qanoq iliorpisi? Ja, una. Uanga tassa aamma sungiusaanerulaartarpunga nulianni, nuliara timersornerusarami tassami. Unammisartuunerugami uanniit taamatut immaqa oqaraanni. Taava meeqqat tassa piumassusaa malillugit sungiusarusaartarpakka. Taava immaqa qaannamut unammersuarneq ikaarsaarfigisuugutsigu aasaq manna ilaqutariillusi qanoq angusaqarpisi? Tassa uanga pisarnera malillugu parrukkaangatta itsi. Tassa pissartanngortarpunga. Taava ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi paninnut ajorsarlunga tuunngorpunga. Taava naatsumut parrunnermut takisuumut maqittarlugu iligiikkaarluta parrunnermut taakkua tamaasa pissartanngorfigivakka. Taava allunaariaqattaarmat peqataanngilanga. Immaqa taanna video angerlaq iligiikkuutaarlusi unamminissinninngaanniit nuisinneqarsinnaasuuppat? Aajuna. Ja, ingerlaarpoq. Tassa imaat qaqutigoortorujussuugunarpoq ilaqutariit iluanni illit anaanaallutit paniit unammeqatigalugu. Ukua isiginnaakkuit iligiikkuutaarneq massakkut Ivinnguaq aallarpoq. Tassani massakkut Ivinnguaq ingerlarsortupilussuuvoq aajuna. Tassanerpiaq qanoq isumaqatigiikkassi? Imaat isumaqatigiippugut soorlu uanga siulliussasunga. Taava Iita, Ivinnguaq aani tulliussasoq, Iita kingulliullunilu aallassasoq. Taamatut isumaqatigiippugut, taava isummani aamma Ivinnguaq aani annippaa. Soormi uanga apuukkuma kingulliullunga. Taava kisianni tassa taakkua aaqqereeratsigit inissisimaffissagut taamatut aaqqippagut. Uku iligiikkaaqattaarneri saniatigut, Ivinnguaq aani illit aamma pissangatitsilaartorujussuuvutit. Qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Anaanallu ilaanni qanittuararsuanngortarpusi? Pissanganartorujussuusarpoq ingammik aallaqqaarnermi siuaruma taava ingerlalluaratta kinguartaa. Taava eqqarsaatigalugu Ivinnguaq aani isumaqatigiinnikuugatta arnanut unammillerusulluni. Taava tassa tapersersorparput. Taamaalilluta mentaltræningilaarpugut aamma immikkut. Taavalu aamma uanga oqaluttuullugu qanoq ingerlariaaseqartarnerlunga. Una mikigallarnerminiik unammisaqarpiarneq ajorami. Taamaalilluni tassa pileritsalluni siorna aamma maani angajullerneq qinnuteqarluni. Ukioq manna arnanut inersimasunut. Taava tassa aallallaqqippoq, taava aamma qasusuilluni. Oqarpugut tassa misilittagartuut ukiorpaaluit qaannamik unammersuartartut. Suutarinngilaat. Inuusutsigaluni aamma taamatut unammillersinnaaneq takutilluarpaa. Taavami aappaagumut qanoq piareersarpisi, piareersalereerpisi? Eqqarsarpunga sungiusarluassaguma qinnuteqaqqissallunga inersimasunut. Takujumaarparput. Angerlaq illimmi Iitalu unammingaatsiartorujuugassi. Aappaagumut arlaatigut taktikkigassanik allatut pilersaarpit? Tassa siusinaarlunga taanna imaattarama ukiaanerani sisorariarlunga, langaannerlunga, taava kuppeqataasarlunga. Taava taakkua unikkaangata sisornit, taava unikaallattarama. Taava unikaallannera sivitsortoorutigalugu taamaalillunga tassa overbelastertoortarlugu saamerlertalera. Tassa taanna ajoraluartumik ukiut tulleriit pingasorpakka taamaalillunga. Kisianni taamaakkaluartoq neriuppunga taamaaleqqissananga aappagumut aamma imaannarluni aasiit qilanaarnaq. Tassa taanna soqutigisaq aallullugu. Piginnaaneqarfigisaq taakku aallullugit. Nuannaralugit, pingaartumik soorlu soqutigilluinnarlugu ila qamanngaanniit taanna timersuut qajaq imaannartarluni. Naggataajunngilaq. Sammisamiiginnassaagut, tassa Qaannat Kattuffiat Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani maajip ulluisa 31-anni 1985-imi pilersinneqarpoq. Kalaallit qajaat katersugaasivimmiitsiinnarnagu soorlu sooq timersuutaannginnersoq pillugu 1980-ikkut aallartilaarnerani eqqartorneqalerpoq. 1983-imilu Nuummi peqatigiiffik Qajaq aallartinneqareersorlu nunatta sinnerani peqatigiiffiit pilersereerneqarput. Kattuffimmik pilersitseqataasoq Kaaleeraq Bech kattuffiliorneq pillugu oqaloqatigaarput. 87-imi unammersuaqqaarpugut qajartornermik. Taamani Aasianni ingerlanneqarpoq. Tassani paasivarput unamminermi malitassanik amigaateqangaatsiarluta. Taavalu tassa taakku aallaavigalugit 87 kingorna unammersuarnermi periusissat aamma unammeriaatsit suut unammissutigineqassappat aammalu qanoq pointilersorneqassappat tamakkua suliarivagut unammersuarnermi malittarisassat. Taavalu 89-imi ataatsimeersuarnermi akuersissutigitillugit. Taava tassanngaanniit atulerput taavalu ukiut ingerlanerini ineriartuaartinneqarlutik. Taamanikkut peqatigiiffippassuupput 20 missaanni peqatigiiffiit, nunaqarfiit arlalissuit aamma tassani peqataapput. Taassuma kingorna malunnarsiartorsimavoq peqatigiiffinnik ingerlatsisussanik ilaatigut amigaateqarneq pissutigalugu unillattaalersimasut. Kisianni massakkut qaannat kattuffiat eqqarsaatigissagaanni peqatigiiffiit aalaakkaasut taakkuunerusut ingerlapput taakkualu taakkuuppullu unammersuarnermi peqataasitsisartut. Pikkorissorujussuanngorsimapput aasaq takusakka, tassa tupaallannarput taamak siuariarsimatigimmata allunaaqattaarnermut tunngatillugu. Neriuttorujussuuvunga aamma makkununnga Arctic Sportsimut kunnut Arctic Winter Gamesi sammineqarsinnaasutut taaneqarsinnaagami taamaattumik nalunngilara kattuffiup sulissutigigaa aamma taanna. Tassa kaammattuerusunnaqaaq sinerissami peqatigiiffiit amerlanerulernissaat taamatut qaannatsinnik timersuutitut aamma atuisut amerleriarnissaat kissaatiginaqaaq. Nusutsippoq. Tassa nukik. Johanne, peqatigiiffiit eqqarsaatigalugu massakkut killiffik qanoq ippa? Peqatigiiffiit amerliartuaarput. Kingullertut peqatigiiffik nutaaq pilersinneqartoq Qaanaami pivoq. Taava aamma allat soqutiginnillutik saaffiginninnikuupput. Taamaattumik ukua peqatigiiffiit amerlisarneqarnissaannut soqutiginnittoqarpoq, ukua maannakkumut killiliinerugunarput sumiiffissanik imaluunniit aamma piviusunngortinnissaanut ungasinnerusumik nunaqartut taakkua pallikkuminaaginnaramik. Taamaattumik ukua qaninnerusumiittut imaasiallaannaq aallarteqqittarput. Taava apeqqutaaginnarami taakkua kajumissutsimik sulerusuttut nunaminni illoqarfimminni qanoq atugassaqartitaanersut. Aamma imaannaannginnami ingammik qaanniorfeqassagaanni imaluunniit aamma sakkuuteqassagaanni. Imaasiallaannaq illu naammannginnami atortussalli kaammattorneqarnerlu suliassallu ingerlanissaanut suleqateqarnissaq taanna kaammattorteqarnissarlu pingaarluinnarami. Naggataata tungaatigut una aappaagu Ilulissani Qaanaami unammersuarneq aaqqissuunneqaqqittussanngorpoq. Soormi taavaana? Tassa peqatigiiffiit allat nalunaartut patsisaanerupput. Piumasoqarami kisianni taakkua piumasut allat aappaaguagumut piumagamik Qaqortormiut. Taavalu sinneri piareersimanatik, taava Ilulissarmiut piumaqqimmata tassa akuerineqarpoq. Aamma aappaagu ACC-qarnera nalerortussaassagatsigu imaluunniit missingertussaassagatsigu aamma taanna pissanganaqutaassaaq. Naggueqatigut takussapput qaannamik unammersuartunik. Uagullu aamma naggueqatitsinni takussalluta arlaatigut kulturikkut aallussisunik. Qaannap sammineqarnerani alutornartumik takusaqassuugut. Qaannamik Ilulissani unammersuartoqarmat allunaariaqattaarnerat aamma ingerlanneqarput tassa timersortarfissuarmi. Allunaariaqattaarnermi periagassat katillugit 75-iupput marloriarluni nunatsinni allunaariaqattaarnermik rekordiliisimasoq Ilulissaneersoq Carl Peter Jonathansen aasaq manna unamminerannit torrallaasoq takusaqarfigissavarput. Tamakkuupput Illermi sapaatip akunnerani matumani sammisimasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.